Hallo, to junt aula hia un soo. Soo, ekj docht, mie jankat hia een bät aun to komen met Gott sien Wuat, wua ekj mie soo tofräd, daut ekj eene niee Famielje hab. Like, daut Gott sien Wuat sajen deit, wäa doa aun Jesus jleewen deit, wäa vom Jeist jebuaren es, daut dee haft eene niee Famielje. Un daut waut de Elren jäwen doonen, daut es soont waut vegonen deit. Un daut es nich soont waut doa bliewen deit. Nä, 1. Petrus Kapitel 1 nu, Varsch 18 un dan doonen see wieda. Un hia en Efeesa Kapitel 2, Varsch 19 sajcht daut: "Dan sent jie nu nich mea framde Waundra, oba Metbirja met de Heilje un Jlieda en Gott siene Famielje." Soo, ekj frei mie soo, daut wäa emma vom Jeist jebuaren es, daut es uk een Jlied en Gott siene Famielje. Un ekj sie sea dankboa fa daut. Dan sajcht daut wieda, daut opp de Apostel un Profeeten äaren Grunt jebut es, wuaropp Jesus Christus selfst de rajchta Akjsteen es, daut dee de gaunze But toopheelt un wausst, soo daut dit fa onsen Harn een heiljen Tempel jeft, en dän sent uk jie nenjebut, soo daut Gott em Jeist eene Woninj haft. Soo, wie weeten daut uk, daut de Bibel sajcht, daut ons Kjarpa es de Tempel fa dän Heiljen Jeist. Un hia sajcht daut, en dän sent uk jie nenjebut, soo daut Gott em Jeist eene Woninj haft. Un wäa emma doa vom Jeist jebuaren es, daut es uk een Jlied aun de Famielje, von Gott siene Famielje, soo daut es dan nich von daut Irdische, daut es dan en Gott siene Famielje. En 1. Petrus Kapitel 1, Varsch 23 sajcht: "Daut niee Läwen, daut jie nu haben, hab jie nich von june Elren jekjräajen. Daut Läwen, daut dee junt jeewen, daut vejeit."